Bwansu Gusii. Umonchumo ligere bono charagire Chinsa Isato chiabono botukenga kene okuwaligania SMS ya mangana majanya ro kumanyigati ya retu abereto okuwaliganelia korwa semambi ya ngentambe kwa Chinsa chigabono chiabono margoba na baigobona baliki baiton babere bako yasangire koro chingongo chonsi imene isiko yerogongo rwagusi aseri bonyale ko sansamuranira na okumanya Isato chiabono botuko aseri tukeligelia Jumatano tariki ya 3 mutinyo gatano gatatu omwaka bwekiri bubere na 23 nyirabono ni gogati y'abakolemere mu kuruwasa serikali ya kaunti ya Kisii gavana wa kaunti ya Kisii Simbara atasagote abuna maiga yogo sobara ikaboni gatanya kubakana ngachibesa chiabo ayungati yalia abakolemere bagendete kwe murunganira boigo inyorebuna abalimya kuruwa ase bunge ya bonchali mbere bale kubwatkane twetabo ensemeyo anene asebara ya Nyamira ko ikebusen asagote abuno gotorosyo komye mberesi nigo yerete barabo konyora asara enena yungati yali tukuchukumulekero moncho muligiralia ase margoba yabone kerokeli etaro yumure Vincent William Samuel Ruto egendrete bonosia bagekoera alia asorgongorulia rwa Western Kenya nsemelyo kwa serikali Azimio 1 Kenya niko boigoba atebere bunansia matuke 50 limali bosyo bajikubato ko roboti rwabo nokugani kwabo igoro yechinkwana chabere chigo kalekana nganene asokwa merelyo bokoreri bwa serikali sayo monenda mange tobwatu gwetene semeli mtandao ensemu ya Facebook Ndizi TV News Digital na begensemeli ya YouTube na bogoto na buna Ndizi TV News. Anso iketwe manyase nchira yobo ikinanuliterane nche nkoro kwa Vincent Onyancha. MS amangana mo yomonchumo ligere tukonya chaka kurwaso county ya Kisii abokolimere mwane kurwa serikali ya county ya Kisii nigo barokane kwe murungani nabo gokorokoro bekana kumole mbasiri tukolia lero kubwatekana nobo koribwa yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asogote abuna mbara kono ngeli yabo maiga yogo sohavisi asentunde ntangani uno mugavana we county ya Kisii nigo chinga kechibaga ndio mugavana rati konyara komike tambuka na kubwatokere ngeli yabo asebate bire babiri bakonya chinga kichinta batanya wakano chibase chiabo mulikito Brighton Makoli agoto ensemo yabakolimberemo ase county ya Kisii anene bali baligetwe engaki y'umugabano mukoro James Marwangwaye ritko lero ningo bakoro kuberekana ase county ya Kisii anekero bakomochuna mbara kanwengeli yabo ibanyare bakolimberemo asumwaka yomo nenusu oetire nchasa malita ankor ku David ino igo ndo mufanyikazi wa Kisii County Government ngoko le department ya vocational training na ande igo ngosomye sukuru kurukubirongo ira alibo basisobo umugabana Simbarati aba mwensi moro cha abali maigana etology department bali na boto bwate department ya administration, education, health, water na agriculture tote benga igo twalige twa kakio mwaka ngo yo mone nusu erire twabere toko kolegasi igonga paka bono ntwanya gwakanwa kini buna tuliga talinga etoko kiri gukwana ikindu kia toletira nene gaiga no muchando litugwate aso kolegasi tutaranyore ngeri yaitu boni iganga to gukwana no ene family chitu chiputokete oko bantu ana gwakanwa to sinjire no kuira bana chi school fees ya toko ngeire kamuranje mugambi arati ntugusigete ane nae botambe gwatotebiringa ngo tokonyo ngo toligererio oikaboniga kurwaga totebeti mitinyerera ngene korengana barabo nigo baote abuna nigo babeire bakulierwa chira buna mbanyore ngeri yabo korende nigo babeire bakubwata muramuomo una government yale go change to avere promise de binte vinke etwalige tu before no eno mugaba na atararikwa tukamulika
ekeraswa agateba ngo bakanande ekero twamuchira naende tatebia twakane agateba yaya nechi chief officer ngurika nechi minister chikarikwa bono ekero chiarikwa naende tukamubori bono basoire ase gasi bono twakane naende agateba yaya board nerega igekorarwo naende mumaekorikwa bono intu nobonyansi ase kesi eke intu nobonyansi ndori bana siasa bono nche ntunare gosaba nare goteba niki botambe twabekirwe chi meeting toko promise ngwa kanutore tokogenda chigasi bono iga toko gotebiwa ngwa ngocha wakanutore bagotarera ekina kere koti ntunto begeti kine kere koti uko nakwo kubori kwabo banyarire bakubori buna barabo nigo bagendete koyetera makongu ntunto bwati nguru chinde chonsi chokogenda kotini ndobwati kende chonsi turanyara gokorera etware kogosaba ase ogwancha kwao ayo gototebi ngwa kinere tobotaka ngototebi mang'ana gwaetirite na makongu bakase bono gwaikeire iga na itware kogosaba ng'asa omwe bogwancha ancho tokonye muna ntu abaibori tokonya abana baito bagende chisukuru maambi na baro bache baba barai ba Kisii County so ndoko promised let this happen ekikebe kiaba naende twatebi ya ekendengera no mwana uri omokembu ate for example ekero na mung'ainire kabere iri agatoto goiga nkoreki wikamo umugorire gento kiriata gete igono ndo mang'ana agatoleta toko bamenjere toreiga no mushahara njere nde yonsi mushahara orache ekine gie agenda yaitu amabori atabwate machibu nigagendete gosingerera ningogose origete abobsaba ingotakire kobakana eng'eri yabo ningigoika bono bataranyara gwakaniru eng'eri yabo nanda matuko abo gochibosio osimba chikonyora eng'eri yabo kurwa ase county ya Kisii nguripoti jigetaseni Candice TV ridariane Brighton Makori mbiye muno mulikito Brighton Makori asoro bocho rwa senchera yoboikira no mwancho muligere gotikana itogandere kumulekara lyabereka gokoleka no muri uri bokonyara kose mia bana banyaroka ana senchera chokonyara wegendere kumulekera boiga mangana lengeta masomo nigokoleka na sukuru ya baiseke ya itirio ejubone gotoka ase county ya Kisii umejiko ni gokonyara gosirwa na serikali ya county ya Kisii kubwatira nyageta aliana ya Kisii Teaching and Referral Hospital na naboneka bana banyaroka abanyali bagali yabena sokonyora obosemi obona nagotuguterara mangana lengeta marito agenkyo omuliketo mirdedimo manyi na roboti rwa senchera yoboime Sekta yobochenu ime county ya Kisii gekobwatirana nenyagitari ya Kisii Teaching and Referral gose KTRH gwetera omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati nigo yachakia omoroberio bogosemia aboroki gwachiri bwibere hanene mono abana banyaruka igoro yo gwetanga kurwa asamarita mapema ase skuru yoboroso ya itierio ime bunge ya bonchali asomo chief officer ateba mbache kogendera no moroberio yo ase chiskuru chonsi ime county ya Kisii Atuachire on behalf of His Excellency the Governor Simba Arati kulitelinga ya bere bia asabana baiseke bare wetse emyaka emerongedere okonyora bakonyora ase Kenya ikonyora abana bange ase abana batano bari emyaka 15 mpaka emyaka 16 omwana oyo mogo konyorare murito asengenjo y'emyaka yeremeke yekorumutini nege pindi ekengeli go chigokorera iga bono iga ege pindi ekenge baga kogendera ase chiskuru tware trichi program je kwandira kosomia abana chiskuru hawo abana baba iseke na abana bamurako batebina tigabamanye obobe bwo konyora oburito mapema nabo igo betanko nyo oburito mapema nabo igo basi gutumia maliogo aya mabe yokogera bachikonyora emechando mbakura chiskuru Waigoni gateba omubaro bw'abana abanyaruka bakonyora amarito asateba ekirenga kiabo na waigo asamwakira omugavana Simba Arati ngambia ase okubwaterana na barabwo bono Kisii County yitu twanyorire nga goika ase omwako yoeta atwanyorire abana babere asa abana 10 abana babere abakonya bare oborito abo bare inse emyaka 20 muna kianda abana konya babere asa abana 10 tubabwate oborito egitogoteba 21% esa abana baria bare murito akiri bubere titukolia rero
gabaretera bakachi t-shirt obaretera ndibikuru gudignity kits obaretera bamurachi short obachi t-shirt nande basomiri chifacilita twaleta kurusiko abande kuruwa mabina kuruwa ina Kisii County twasomiri abana bang'ara kibako chigokonyeka gokana ng'ambata getugo twaro boritora lakini batakeire basome origererie t-shirt yane gagotaba ng'atigantige nsome niache nisome kwanza abana baito batwalire chinguru cyo gotaba ng'anje bono ontagete gosoma gavana ito gavana Simba Arati wachire kweru mono amona gotokonya ritukiria rero kweru kabisa gotoroseria gekae gikiarero kobe kishwanga abana baito basomiri gunanda abana batwasomiri twasomiri abana gwetania Omwaziri o Sports and Culture nigo aboria okubwaterana nabo igo abana banyaruka kwegwa libaga gosoma nga egenteke gatari account yo kera akore twensinkari asitora abatureti aba chief n'abasaja twensi asendo yo mobo twenshwe nga omwana nyaruka oirulibaga kerale school asome akore abana baito abantu baito tutese mwabeta bagaka baito n'abamura baito n'abamura bali bakora kigasi yawo kaki abana baiseke obosibore basome bachagwe konya nande bakonye ense yeito nabo igo abantu Kisii County yeito bakonye keri abana ambaje konyore mechande menge kogikeria ringaneri bakon kabisa ng'abana baiseke mbabasa ko igumurito kibara bake batareka ekerba kuri school bake university gengo reporteria egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi Mbiyamono mulikito Mildred Mumanya soroboti rwa senchira yobo ikirano gotigana yibono mwancho muligereri yanke mu konsemo chirichi yabo nyande gotoka nsemo ya matonge wodi yabo yakumo ebunga yabo nchari ni gobone gendrete ko barasare ne ko bwatikane mbura ya tweteri tukurigoro na kwirira gosalia ebimeli byabo kolengana no mulimyo yo mukuru wa sensemi Justin Nyambe kini gagote yabuna ogotarosi wa kwememberesi anasibara ya Nyamirako ekebuse nigo yerete bona macha mange nabo igo konyara gosoa sumugondo yo kwirira gosalia ebimeli byaye asensemi na gote yabona yamubetereriere ko cyakabojia anasobori mbwaje egenta tebire kya moleteri asare nene buno mulike itondemo Steven agotomanya Emetienye ya bwangoiga serikali ya county ya Kisii nigo yabeke miroberi yokorwasi wa wechipara imechi wodi ao gati yabo bogia kumu ebunge ya bonchari nonye nabo epara ya Nyamirako ekogende kebuse okorwasi wa kwaye nigo kwarentereire gati ya bamenyi beke nyorokia bonyando matongo engaki embule nyinge maraba obuoyo tibando abo munte mo kungu kweli gari gaki abo minto nya sawa ne chega tingoma ebidi bikachete mpaka mata dino bicheta ari mata obichete mata dino bitumabikare gaki egekore kia bwangoiga nigo mogokoru etase para na gusibyo mugondo yomo amone ebimeli byasimekire korenta asare nene nka umonte ekondo na ndinje no muntu nkwirigeri nkoenda nakora nje chikondo nanyo lakini nka umonte ekondo akandimira maigo mugokoyo akandimira ngatigante eme kunyatanga tagenda mate karandimira gaiga kumbe bano mugokoyo oruete korumoino bwensi muno gocha ukaba omonge na boso ate maiga lakini ando ugatagura ugaka bano guchimata abugoro ugaka bwensi guchimata abu nande konya nakomeire kakibona bituma mbiri mugondo ebituma bikagenda pi na marabatayo wane gento gyo gukumi ninteba nga kankonyu obuoyo no ekibando maraborota yo mugondo bone ensinyire epare ye yabera matuka mange tanya kuremwa lakini yale metuka tokabekirwa mola mtu agogete sana nakibone shida ne drainage cia outlet nchibekira separe ye ciagere boni ga twabera affected ya somugondo yega twabete gotoko komera tukagure mbusuro tukagure obuoyo murocho obuoyo asibore murocho ase bituma bire bono iga lakini muna tokwana iga obuoyo mbuyo mugondo marabata yo mugondo igoto kumeti omochando monene no gokea kwa makarabati ayuara akanyo mogoko na gokonya amache tagoterema omochanda sore na amache akubwe kona ya muinani te kwa affectiga unless yachiche n'abantu bo banjini babiri batatu babeka makarabati kuri muinani atane mache atagwa affectiga ine solution yoka kuri gyoski kyo munga kondo kuri muture torenge omboka yache gyoski yonsare no amache kuri bunyange nabwa chansa
no akorwa Okoboria kwabo na somo gavana Paul Simbarati na omo MC obo Ishmael Matundura kwene kiabuna abanyakonda be pale yo babekira makarabati elia bamenyi abo bachengere pale yo chinga kichionsi Omo MC yo ito na batolimire paro omo yo mito Ismail na batolimire para buya lakini toko saba okwana omo engineer yorenga aira negocha areke bishe pale ase nyitabegeti makarabati andonsi na babegeti kurumo ino Nyamirako mpaka kubwata angenike busega no pale ye kubwata kuru igo ateme omwenchi niyo yegaira negocha atema abeke chidine chibia na into tokonye kegaiga are gwanja gaki are gocha areke bishe pale ye arora sa konyeroseri amacha itonsi pi saba macha tari ko kwenda ande amacha kurwonsi pi korwe muineri korunyi muino acha atene nagaiga amanya gwaka guchimugunda Chabano gusaba kwana gaki nkobori nkonyu gaki nkonyu amachara tangu Koripoteria Ndizi TV korwe kenyoro kia Bonyando Matongo bugia kumu ward ebunge ya Bonchari erietariane Ndemo Steven Mimono muliki tonde mosina soro bochu rugotigana iboro Chinsa mochirichia North Mugrango imeye county ya Nyamira maiga yobo choliko kolekana omotinyo igastali kinye ase factory yechikawa ya Bisembe kutoka Chinsa mochekerenyo nigoti Chinsa mochitachoreta baraibabo ase factory ya Bisembe yechikawa kubwatikana nogotira kwebitabu akero chikura cyale kolekana engakeyo obochori obona Chinsa mechiwa na abali mikuru asensemo ya Bunyakoni abali mikuru obwari nabo igokuru Chinsa mochekya banyora siritukulia mbanya libagali yabene nabo igochora barayi ase factory yo ya Bisembe muri kitokurase county ya Nyamira job maangi nekera nseme yo no gutwarigana roboti rokobwatia sio vizuri mtu aumie kwa sababu ya kura ya Muisa ambaye ilikuwa inahesabiwa nyatuka kanyang'anyo kitabu na sira zingine zilikuwa zimepaki zitakuja kufanywa on another day. Maiga yechiburaburu koba aroro chitariki nye chomotienyi oyo engane irerete ogosuku kwa bosu kwa bochori asega chebirogo byoburai imeke wanda kia Bisembe gegotoka imeyekerenyo ebunge ya North Mugirango nigo bochori gwakorwa ase birogo byatigarete 77 78 79 80 egache birogo ebyo ngamoneke nyoro kya Bunyakoni abo asezakayo omwoyo aba omobwi nechikura chiminye nemerongo eberenemo asenera Francis Ndubi enyorera chikura chimibere nemerongo enyenemo 311 Zakaria Nyanga 329 Kulengana na Zakayo omwoyo nigalire eirago chikogendereria emerobeli konyora babekire ensemeyo elinde koneke buna ekemelie kugiekawa nkubakonyekere abalemi igemere moto kwane miya na kia balemi baito barorere ngasiri tukeriga na ende batoiranie togenderera ende gokora emereme yeremiya tobaretera chibesa chingiya bairira abana baito chisukuru egere toche gokonyeka abana baito bakonyeke na kikiagira balemi baito nkobana ngambia mona sengencho yobuya bwaino mwarorire mwangiraniria aseri tukeri na ende ninjikogenderia kerokeri kenu kyo boturesare onyaba minto bagwanja gokenga ase obochori bonde bwa supervisory obwakorekana ase location yobwari nigo Stanley Njumu aba omobwi nechukura chimibere nemerongo etano nemo ase amobwa David Getare oyonyora chikura emia eyemo nemerongo etano nemo David Getare akapata 161 Stanley Njumi 260 ase location ya Kiabonyoro nigo Justus Muoma atabwate onde bale kwamererania nere Thomas Kinanga akapotea Victor Mweresa surrendered Justus Muoma went unopposed Maiga yoko bwachikura echyo niga barayi barnyora obobwi babwate ayagochiase abalemi byasana ngosabanga nande ko kibusia emekoneri yarenga atareine mutinyi oyo tebasa kororekana ase iga balimi ba minto na baire nerimbu ya mono na ende nigona ari ko baliere iranga ningenderere ko ba mona balimi ba minto botambe
kubuga mono ninteme koruanirira obo ogwakanu okuya gwe mushara Ombange tokola bale miegasi engiya egasi ende tabwati ya obisi egasi enyasyoku egokora egasi abane bagitangene egasi na choro ngokora. Yes. Thank ensemo y'abalimi nabarobu nigo bagokigwa nenjera omoroberio iwo bochori okorekana ona kona sabire muna ababusa ba minto egasi mwakorire yabeire ya ukweli na haki, transparency and accountability. No moroberie kabiro yo na ende togani chikura kiracha magana murongo asire obosoku ngwamba bore koba barete gendo gekorukwa secret pilot. Ginko reporter ya Ndizi TV kurase kaunti Nyamira, Job Maangi. Job Maangi mbia muno kurwase kaunti ya Nyamira na Chinsa mochekerenyo North Mugirango gotigana yumoncho muligeri bono emerobeli erengeta sokonyara ko wasemia basubati na bagona bangina nigo bono yabage okolekana inse yeli ya Miss President nigo yabwatanse kerokeri walengli tukuli yabasokonyara kurwa basemia anego chinchira chokonyara wekenia kwegendere giuchumi na bago sabasubati banyara kumulekera mangana arengete oburayi bwabo omoyoni kokolekana asobagania yomo imeyo muchobo songo asawasubati banyara mahigerio bunabalekinie kwegendereria kiuchumi na bigora mangana rengetobora yumurikire Josephatia Miss nekirana asumubagani oyuna gotwaliganira roboti rokobwatia. Us to talk to the community as we aim at changing attitudes and perceptions around what it is that we define as leadership. Nengwena ya Arson Manga uyiro muteneri bekiombe kia Media Focus of Kenya kubwatera na million hugs na boigo UN Women magayo komera neme county ya Kisii hase kirenga gikoreta ama basibati na kubaye maigirio yure chinchira bakonyara kuba gwesira iliogoso asoborai na boigo kwegendereria kiuchumi. Tunda ya gatatu twale gukwanira lero twale kwana economics bukungi uchumi, how does it affect na kigo affect abangi na baito kwa Gusii andenga kigo changira sabara gukota utatenena asibirogo biribya byetu byobora igaiga ase Gusii. Today we are in Kisii talking about women in leadership. That is important and that is critical because the representation of women in leadership, particularly political leadership, as well as their participation, is still below the level and the standard that is required. Gatia babwatani wanyara ko bagwikirana somo yegoyo nigo bagokera anena magiri wanyara ko bakonyora siriti kuri rero nagotebanga obuyamboleo chingaki omosubati anyarire ko bagwetenera nabo yo kwegendereria aze chinchira na jinsi ambavyo tumefunzwa, tumeambiwa ya kwamba mwanamke ambaye amejisimamia, ukishajisimamia wewe kama mwanamke iko na manufaa mingi. Number 1, inaleta amani katika boma. Ya pili, inafanya wewe mwenyewe unajihisi kwamba wewe ni mmoja wa kijiji. Yani unakuwa you have that sense of belonging. Sasa hii ule uzuri ambao utaenda kupatikana kwa sisi kama Ndizi wa mama ni vitu mingi. Kwanza zile elective positions ambazo tumekuwa tukipatia wanaume, ile third gender ita reduce kama tutawapigia kura. Maana kuna pesa itapatikana wangekuwa wanapewa mshahara yenye sasa itakuwa inatumika kwa hiyo nyingine. Na vitu vingine wao pia utusaidia kwa manyumba, instead sa mwanamume atakuwa ndiye atakuwa na provide kila kitu. Wao pia watajiingia katikati ili wakuwa wakifanya nini, ili wakuwa wakisaidia, ili wasaidiane and at least uchumi iendelee. Ukweli kenagosoa asebyombe obolemi obutugi bwigongati emeroberi yiranyara ko bagigusira omosubati me county ya Kisii elinde neranyara ko bakwegendereria sobugima bwaye bakira litiko bakwanyira mangano yore program yego yabangana no wenda ko bambawa panyare ko bago tware yani bago twara chinguru cyo ko bori yani chikura osinya na chinga chito na se community tanyaka batogo kinya bangina kiuchumi elinde kusimeke binto biranyaka bibatokonya una chi bitunguo bintu bimutiyetatu ebintu kuna matoke mete bintu binyaka bibatokonya. Chama kwa grassroots kuna wamama wenye wajenda shule lakini they understand how to raise money kwao. Yes, kwa wao unaona chama wa empower wapatie, waambie kuna kuku zinafaa kufugwa, wapatie civic education on matters and economy, kupanda miti, kupanda mimea, kufuga mifugo, yani kila kitu yenye inaweza wa sustain
kama hivyo vyama vyao venye wanatengeneza. Bono nigo abasubati anene kuri county ya Kisii banyareko bagusegetwa banyareko bagutumie biao banyareko bagusiniwa ilio kweneke buna banyareko baguikirania amagani yo bugima bwabo bwakira litiko. Kwa hivyo wanawake na wasihi tusimame, tujisimamie hata ile kidogo ambayo uko nayo. Just be productive with it. Hiyo kidogo ambayo umepatiwa ifanyie kazi. Fanya kama ni biashara yako, be hard working. Kwa hiyo biashara yako kidogo kidogo hujaza kibaba. Ili ndio tugutwara economical power, ili ndio tugutwara chibesa chitu chiratokonye. No ene karore no mugako umukura no eno burimo. Kera mukuro burimo nae buri na ngakiri tariana ritariga irinde abu no to gukonyora stokonyorera ebesa yaito irinde to nyare ko batogotenena gakora se amangana leadership ntutakire chibesa na. Kuripotera Ndizi TV kuri county ya Kisii Literane Josephat Amesi. Byemono mulikito Josephat Amisi asorobochirwa senchere yobo ikirano gotigana yono mwancho muligerie nyirabono okobora kwenibo obutakana bwegono konengetwa ngati yebintu byabere bigosegeta oguchakirwa wekyombe kemanye katebuna Nyomeke Educational Self Help Group ke gotoka se wodi ya Central Chinsa mochirichi abo basimeye county ya Kisii kolengana abwatane kurwa se kyombe kini banyarre ko boli bana abwatane nabo igobara ikonyara kwane kinango so abaligati elikonyara gosira ekyombe nenchere ya moyo konyara goikerania ngeri yabo yo konyara gosira mangana ringiti chisemi mega yogo chakiwa wekyombe kyo mwaka bochiri bubera na merongebere ni karabone iga yate abire basire gati yabo rokiwa Anas University Nechi College elikonyara koendera na masomo hapo buno mulikito Brighton Makoli agotomanya ogosira omwana na komwa chisemi asorongo rwa Gusii nigegendete gosegetwa na kobori gwa Bible kwene kibuna ngosira bale abana babo elikonyara chisemi echo asebono ekyombe kemo kemanyikanite buna Nyomeke korwa se wodi ya Central ibunge ya Bahasi county ya Kisii igyachagiti umuroberio bwogo chamo na gokonya abana bali batari kwenda seskuru ilikonyora chinguru na gosoa seskuru uno munyakirogo bwekyombe kyo kefa mumanyi agotoerera emi yabo osemi ekyombe no go support abana bali bakwenda college Chinsa na bakwenda se university nekyombe ketu akijageta senyenjo akere michango yako rumayaga yakabeire kende bana mbaga chire skuru byo bagara twachorebe chisemi na se yenjo ngaki ase chisemi na gere yenjo gekurwa umwana agosoma obo munyagitari umwana osoma obo muremi umwana osoma obo murari na twebiji chibeza na barayi muna abamuntu batebire chiyo kotoraba kanigore sati tugule bukoro tobiya tobeke lakini asama ngene chisemi tari kwera pakori mutaka igagoseri butaka bwetero mwana oyo agera tukamenya long lasting yae bugojimoto ase binyoronka nyorora abana bari siko bachako bukibago na bastoa madawa ya kulevya wengine kama ni wasichana wanaenda wanafanya early marriages arabia bagose bakonyeka kurwa sobokonyi obwo munabona abana mbaga konyora bale bangira se society munabona abana ebirema bana chintakana mechire tari kwenyara so ekyombe gema twagechagiteiga tugakera chester tukaigore account tugachaka mbeje ngambia togenda tukuna kwira abana skuru kyombe kyo kendete kobeke miroberi yogosira abana abo na kobeke miroberi ndi yogwesira baraboka abanyene nigobono baboria barayi bari gusabaiga umuntu natanga tutunga yoberete nari gusaba soberete uri byabana na mwantu abantu batosomye abantu bitabya difinguru ebiri koro bisi yao kake garatu achorire kendekega mune tutuguna kominyokaiga utari gwanja uto boost tumwari ko tuwikireke gwanga gete egera abana baito basome egera banyore kibazi mbanya ngo sumbuwa bisi onarebo esutati ya minto tonya toto akibe chayo monina ujarinda ya yete kutuko manga gi akibe siringi korinyo mwana yasome negasi egera uto boost abana baito basome tugusaba asomwe musito naende tukumusaba atokolere appointment na intutonyaka batokogenda ase asomo gabano itutoikaroro erinda nyale ko bakagotosira oyo noyomo babali banyarire bagokonyeka kurwase ekyombe ekyo ngasorero banyarire ko bagonkonya ntwakora umuchango
Bangankonya omwana n'untongo gendari university ya Chaikwat kosomera ubunyagitari abantu bagusirira ibintu bunebi nko batenga banyare ko babaswebye ibintu bunebi bona senda yo mobo I am like a young matter now Boigo nigo bayerere buna nigo bagende gukora ubugaci bwabo ase kyombekyo kerbanyare bagotwerera narali abanyare bagokora ekyombekeiga ntubwate savings na merigora ndi tokonya kabata gukora una habana kyombe ntubwate account lakini asenyicho challenge sirita konyora buna ntwa na kyombe ase toko naboneka financially bantu bange mbari stable pena kiyako yato tuasote savings na merry-go-round asenyicho kwa abantu soft loans bona asenge tutagete tunyore abakonya kurwase government yito egera abantu banyara ko bako gucibesa kinyako bachikura support ase project igitwanya ko batogokwana na tent na ibiroge biga Ayo nonsi ba kwande na ro atwirira gutara we Kisii ward ya ba Central ilikorana kikiumbe kyanyare ke okorana kubuli ali baganeti gokorerwa asibono banyare ba kubuli abarai ako bakonya ende banyare bakonya ole bitogi ende banyare ba kwegenderia asikiumbe kyabo anekero batiru na Kisemi na kibaire libagari tangani asokonya bana anene Kisii ward ya ba Central nguri bote ya Seni Candice TV kurwa Kisii ward ya ba Central gotoka sebunge ya basi iledariane Brighton Makoli. Biyemono mulikito Brighton Makoli asorobote rukuru nsemeri ya ba Central Chinsemo chebo basi bono gwika Chinsemo cheli kuyani kaunti ya Kakamega omurayibwensi William Samuel Ruto asaberega kukaretaro ya matukana sorgongoro ni gobono litukulira tare kaunti nsemi ya likuyani iyo kutoka se kaunti ya Kakamega sabaga kurabena industrial park nsemi yona gotebuna serikali niko yabe kirebene shilingi 1 milioni 15 echira konye ase ogwikira industrial park nsemi yo Ruto kuona kulali kujani ni gate yabuna asobwagachi industrial park yina boko kurabena ni kochi kokonya mangana rengete ogukini uchumi asabe gate yabuna gati yaba semba chikwanyore amabagaje meremo unenchiremo yokunyara korosia na gutwara amabagaje meremo gochi ya saba sae cyo kibaye ni gatu gutara mangana yokorobekana gate yabuna abantu base kubwatsia korobekana libageri yokorige chinchira chokunyara wekinya na kwegendereria. Hii mradi tutaweka hapa shilingi milioni 500. 250 kutoka county, 250 kutoka national government. Na ni kwa sababu hapa mambo yetu ni matatu. Tunataka kutumia hii aggregation center kukusanya mazao yenu, kufanya value addition, kufanya agro processing, tuongete hata na manufacturing, ndio ile pesa mkulima kwa mazao yake anapata iongezeke. Na vile vile hii facility hapa tutakuwa na ajira ya vijana karibu 1000 hapa peke yake. Na vile vile tunataka kupanga vile tutakuwa na exports ya products ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tumekuja hapa na mimi nafurahi kwamba sote kutoka gavana wenu, wabunge wenu na kila mtu tumesikilizana ya kwamba hii kazi tutafanya kwa pamoja. Ile kitu tu mimi nauliza kwa hawa viongozi, siasa tulimaliza. Sasa ni wakati wa kufanya kazi. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na nimesema ya kwamba kwa sababu tulimaliza siasa, sasa tuungane, tufanye kazi, tushughulikie maendeleo ndio Kenya iweze kwenda mbele. Maneno ya fujo, watu kusema tufanye maandamano, tuharibu mali, unaharibu biashara, unachoma lami, unafanya nini? Sio ni upuzi mingi sana? Ama namna gani? So mimi nataka niwaulize jameni kwa unyenyekevu tufanye kazi hiyo pamoja. Na mimi kama na ekrajwa gandete wono omonogeri we bunge Moses Masika we tangura gukwana ekuru asenseme ni ganyara kubuli gisa kwa kuru enseme kia Western Kenya kone kibunango tora bareli liogirimo anene asogo twara omo na kuigwana likunyara gosege tamagana regete amagendro we tangura boigoni kati ya serikali ya Kenya kwanza ni gojeru taso kunyara kone kibuna obokoreri bwabo nguchibori bogosira magana regete gukinia uchumi. Sisi kama bunge, any legislation your government wants to fast track this rapid change of our economic situation in the country, tutaipa kipaumbele. Tutasaidiana vilivyo
kuona ya kwamba Wakenya wanafurahia na kujifunia nchi yao. Ile kitu tu tumekosa is to put our politics in order. Kuweka siasa yetu pamoja. Kujua ya kwamba in politics we can achieve a lot of things. Going forward, hawa vijana wetu kina Innocent na wengine wote, kina Malala hapa, we must decide our destiny as one. Kama ni makosa tufanye pamoja, kama ni mazuri tufanye pamoja. Na hivyo ndivyo mtaheshimika. Ukienda hapa jamii ya rais wetu, wana kura moja tu. Hakuna kura mbili huko. Ukienda Mlima Kenya, wana kura moja tu. Ukienda Nyanza kwa mzee Raila, wana kura moja. Ago tigana yubono mwancho mugiria komiti y'abantu 10 ibono yabereke gotegera chinkwana gati yansemerio kwa meria serikali azimio wane Kenya na baigona nsemo ya serikali nigono bate bire runamba chikuro roboti ruabo haya ni gagocha maiga yokonyara kobekese yoko igwana aso gote buno roboti ruabo ensi amotoke 50 ne limale bosyo mbachi gote bali babere bagoikera enyera nsemo yoko meria serikali nigekora wono murebwe kyama kirikewe positive ni Kalonzo Musyoka oyibono hote bire runamba begetemero bere isene ko ne kibuna kwigirira baromo Kenya gago cha sokorobekana kwa bereko kolekana chinto ndi chamaiga sekere serikali ya bereke ko mochugwana nsemo yo kwa mere serikali anasobo koribwa wana gotebuna teraba ikirania abakenyo kogania koli babete bakubaliera anechira babete bakurachinga kiche chikambene naboni go bate birasege kyama tuke 50 lebosyo bororoboti rwabo igoro yobo kole no kugani kwabo koli baganire na koli baikirire ase chinkwani chyo. We continue to reiterate that this is serious national work. If ever there was a moment that this country should come together, it is now. And we are determined as a team to make sure that happens. And we continue to tell Kenyans to ignore the naysayers. There will always be those who feel threatened for whatever reason by something so illustrious, because this is wonderful work. And we're going to move very, very fast. A lot of work will be happening also. I think sometime we've agreed on the work plan again, the dates and everything, and when to have stakeholder engagement, for example, that is clear. And so we're ready to sign, we're ready to go. A lot more work remains to be done. We have adjourned to Friday this week at 10 a.m. to allow the Secretariat and the technical teams to work on prioritization of the issues and guide us on how we prioritize what issues do we begin with, so we'll be able to communicate that decision once we meet again on Friday. On the question of whether we are able to stop the selection panel, we are not writing to them to stop doing their work. It's just to take what has been described by the Honorable Eugene Omaro in our meeting as judicial notice of the ongoings of this national dialogue team. Therefore, even as they progress their work, then they take note that it's part of the issues that we are engaging on. And for sure, I am certain... bunge ne kubwatira ne komiti iri eterneta sensemo yo gukinia obokori bwa serikali na boigone chisemi ne gomera no Antony General aseri tukolia lero gukwana igoro yobotenene bwenyagetari we University ya Kenyatta iyo maengate buna Kenyatta University Training Research and Referral Hospital KUTRRH omojego unigo wana bako kerani gwano Vice Chancellor wa University ejo ya Kenyatta sekeyo naboigo no monyakero bwe council naboni go bakwa nemero brebegeteri kunyara ko ne kibuna mbare baguchiko bosinya gatari yo negera chikoba inse yabarayiga barabi anase babere bagutoro kumusana sama tukamaiga inyagetari ni ko bantegote no serikali go sinyagetari ni bantegote ni gwa ne University ejo ya Kenyatta. If you listen to that man on the AG, you'll wonder really if people are human. That man was taken to OP under Dr. Kinyo, forced to sign to transfer land for the university to individuals. At the OP, he's coming. He refused. He was chased out from the office. Why should we condone such people? Why? Why should they not be in jail?
We want to be there when those buildings are coming down. Then Kenyans will know that now times have changed. If the administration of William Ruto cannot do that, Right Honorable AG, then we are talking about stories. We need to do that so that nobody else after you will ever dream. Just because you know the president, just because you can sit with the Attorney General, you do ridiculous things. If you can ask people to respond and this is what they give you, then you must know that we are in trouble. And on this one, we expect you just to be writing. Because they let you down. So when do we bring down those houses? In relation to Kenyatta University, where is KUTTRRH? Is it not in Kenyatta University land? And therefore, this response seems to suggest that because this has been styled Kenyatta University Teaching, Research and Referral Hospital, therefore automatically, under the provisions of the Health Act 2017. Na gotigana yubone sakasakaniko ya bwatanse ase kanisa ya PCH nsemo cha Ruiru ase kaunti ya Kiambu ngakijyo kuli wechi basari no mugavana we kaunti ya Kiambu Kimani wa Matange ani gago chamaga gati ya basai kora nsemo yukoleta chibura huru na gote abuna chibasari chini go chali kuli wa senchele chawe etabwendrete na gote abuna nchena niri asenchele yo bwasi ole no bwasi gote abuna abantu bale barako chibasari echo watabwenneti koegwa na kogania serikali ya Kiambu insi yo mugavana kubwati machikata keire likuru chibasari rwa chinga chitali kwenyara abasabu ni gwaita sakasaka koera bonose chibasari chikotarwewa na goteneniwa. Mimi nimekubali kufanya kazi na viongozi wenye wanataka kufanya kazi wote, kama ni hawa MCA wetu. Ule mtu kweli roho yake iko na watu wake na anajua ya kwamba haja yake ni kusaidia wananchi. Yule mtu mwenye hajajitambua bado anataka kuendelea na siasa, wacha endelee na siasa, tutafikia yeye huko mbele wakati wa siasa ukifika. Nimekosa basari na mimi nimeambiwa sina na nikajiuliza nitatoa wapi basari juu ikiwa ni na ekiombe kyotuka obo koreli na boigona mangana lingetobo kurumie sisini gobono kiaberge kurugo tinde go chasi kanisa na koboli buna babase korua amasomo yokonyara go siria bakenya na boigo abagenwa babo kolengana no mo bishop yotenete kiombe kia EACC Bishop David Oginde niko bona molekeire ngana ya kolkansemo chashaka hora se county ya Kilifi kobwatekana n'abantu go tinde kururo wetani chiminye amone merongevere asate unichikansa njebwente gotukwa anasobo koleri bwabo inyorani gago chamaga chikansa chidisano gosiekwa asogotebekana buna nchibwateti emerobili takaire anasogo ikerani yobo koleri bwabo buna chikanisa. There is no absolute freedom, whether in heaven or on earth. There is no such thing as absolute freedom. So we must avail ourselves to the possibility that in my freedom I could cross the boundaries. But for the sake of our unity as a body of Christ, we have these guidelines. They may not be 100% according to your denomination or your church, but can we follow them so that we are operating within those guidelines so that we can even make them tighter in my denomination or we can make them, part of the ordinances in my denomination. Self-regulation is us, the church, coming together and regulating ourselves and seeing where we have been wrong, where we did not do good things, and then rectify. And they've been saying that in the internal forum, you cannot make somebody believe something that they don't want to believe. You can't. Chumulgenya niko gende toko tengera Ndizi TV wansu mugusinda tenko imekuika sensemelia ye chigo sori ekyombeketene tamangana inkoyo FKF anega igase county ya Kisii niko bacha agrikorwa maegelio ochia ase bali bakubika chisirimbi ko sekire fari obono bago chikokonya kagotera ase amaegelia yo araireka kiamatuko ikomi ase geti kiagetembe ekibono kegotoka ase county ya Kisii ase yo buroso ya getembe inyirabono bali bakubesirimbi bari kirefari 30 ngati bali baguchikokonyeka kolengana na ekiombe kia FKF nigo bateberibuna enigo chiko kinyumu barubu abantu batomanyi anasobo korri wensemo yenkoyo unomulikito Brighton Makori agotomanya kubatakana no komendakana wechiko sori chingo yo ase county ya Kisii
na sense ya Kenya ni gobono ekyombegerie tenete ngoyo a sense ya Kenya FKF asurusagi rwabusongo bachakiri kwegeria abali barachiko sirimba ne bamikadeno chiri vali asamatuko alibosyo kaukwana ase umurubiri yo chakiwa sense moya gatembe Jesril imbegera oyoro munyakerobo wekyombeekyo asurusagi rwa Kisii na bwataya agukwana na ndiri tukulia rero ntubata magoko asengencho yo gutwara training ende ya gatatu iga se sukuru ya Getembe Primary School the county ya Kisii ntubata magani yo komenta enamba yechirifari ase mipira yaito so far to train ri chirifari emia but demand yaito tutagete gutwara chirifari 300 na chiranyare go sustain mipira iri tubwate county ya Kisii because mipira ya mentekaniri mipira ya ichoire ndero keregeti kere stadium weekend na weekdays mipira nero so far tuachire training ya referees era tonyora referees baisaine ase chirigi cheto chionzo no one the top league that is the Premier League. We have only two. We chairman we dress chinguru chia eno gasia we added one. Roberio yuwa maigiri ni gora chikoira matukatano alibosyo. Igo serero we are training referees ga ni instructor gro kuosano. We have about 30. Se training tuacha kalero kuira matuka nge atano. Boigo abasae niko banyari bagosemiwa na batebuno mo roberio yo bwokoba bali bakobuchisirimbi nigore bwengenjo nande nigora chikoba ibitoke karabarasoe asomo roberio oyo. An income generating activity. Yeah. Mipira gere mengi jita nyinge musaye kara soka iga trainwe farita akora ranchara mipira yaro gere mengi kuru the Premier League, NSL, Division 1, Division 2, County, Sub County gere mengi no tournament njiro jiri abasimiwa bago bago chiba organize no mwesimiwa ga igono nda encourage basaye wecha so bonge go train because lichi ko bono ndro ndinga to go chiwaki mupira ngesenge nje kubegete chianga yonyo to train it as mo train you we certificate by the national office so lende bono for us to make sure nga emipire ne bwata babugie chisirimbi na bateneneri we gatomente the number of referees but to go train linde bagenda go train emipire abo bisabu ni gobono banyarire bakobori abarai hanene kurwase county ya Kisii timu na etresara challenge sichiro tubwati nyingi sana vijana byeito baranyora njira yo kweregister babo tobo kongo kweregister so tubanya chiri certificate chikoba konyo chama tukali moto like now nimbwata abantu around 5 cases chabo atara register but na batagete ko bamo 90 asenga financial problems so na request yaba gambi baito bali barato tegero barato rase se TV akiki banya njina ba ndomera chibe sante vijana ibi ariko na bosa bire train binyore kende Vicky Ondeli numurai korwase county ya Kisii oibono nero segetire ngane yo because I understand what it means ngumbu ari kala abantu rwa kwa umupira noro is the biggest thing ko bwana in politics nkintu tutabekera Kenya yaito na Africa yaito egendera go chigabu I will support you, I will continue being with you egento gyankonye tenga kolega nkaende ga cinema na mashairi njene poet talent yane kagera ngari kunema mpaka na ikira sene ikire bono iga ndo mweshimiwa nko basaba iga abantu baminto leaders baito tutiga mangana mangi na batechikura chigo chenda togendera go support abantu baito ngori botegeta seni Candice TV korwa sensemo ya Gatembe imeyo mocho songo eritariane Brighton Makoli Jimono muri kito Brighton Makoli asoroboti rumoncho muri ga sensemo ye chigoso linotowekera omwali omangana majase nchire yobo ikirano ngo wakarambia mona soko chara kotengera Ndizi TV obwansu bo mugusitwa kumanyiria manga hase margoba yabona isukali kali ya Jumatano tomeranga kento gande ko imanya mange na wesomya manga yamonenda mange tomanyaro wita ase website yetu ya www.ndizitv.net onyare ko imanya ina bago twasikwe bago tobwate nsemeli ya mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na bago nsemeli ya YouTube na bago tuna Ndizi TV News rero kibi chendugo cya wikira senchira yobo ikirano igakorwa Petro ndira mokira literana nchenkro Vincent Onyancha